Timor-Leste presiza balansu importasaun sasán husi Portu Tibar no fronteira, nune'e labele benefísiu de'it ba nasaun viziñu. Kestaun ne'e hato'o husi na'in ba loja Starking Lai, Siung Hin, ba STL Tersa ne'e iha loja Starking Audian. Nia dehan kona-ba importasaun durante ne'e la'o iha rai-laran portu iha ona. Sira halo diskusaun beibeik kona-ba sasán husi fronteira. Nia informa sasán Atambua mai mós sira uza fasilidade Timor nian barak, hanesan estrada i kareta tama mai to'o Timor. Dentru semana ida, maibé Timor nian kontainer fulan ida foin tama. Tuir loos, Timor mós tenke hetan lukru uitoan husi importasaun Atambua i governu foun tenke atensaun. Se nune'e beibeik ba oin, Timor labele kompete sasán husi Atambua domina liu duké importa husi timoroan iha portu. Karik sira hatama bele maibé to'o iha batas, depois Timor nia kareta bá simu iha fronteira. Tuir nia asuntu ida-ne'e sira parte ko'alia ona ho governu, maibé seidauk realiza. Tanba ne'e husu ba governu dasia atu kontinua haree ba kestaun ne'e. Guilhermina Franco, STL News.